Ohin hasoru malu ho Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, ha'u relata asuntu rua ne'ebé ha'u-nia prosesu servisu ba implementasaun atividade iha primeiru trimestrál ne'e rasik, no mós ba Sidade Universitáriu Aileu nian. Portantu, iha ha'u-nia primeiru trimestrál ne'e, iha prosesu asesu ingresu, ne'ebé maka agora daudaun la'o, ne'ebé rekrutamentu ba estudante sira ne'ebé atu tama ba iha UNTL no mós IPB, liuliu bolsa hakbiit nian. Segundu maka ha'u relata kona-ba Sidade Universitária Aileu ninia progresu, ne'ebé iha dia 25 kotuk ba, ke akompaña ho Obras Públikas no ADN ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, ekipa sira ke halo reuniaun atu entrega dezeñu ne'e tomak. Maibé iha rekomendasaun husi Obras Públikas no mós ADN atu bele halo ajusta hamutuk iha buat balu, entaun iha finál de fevereiru entrega totalmente dezeñu. Enkuantu entrega totál ona, hala'o nia prosesu, maka ita sei hala'o obra ne'e liuliu ba lutu ba Sidade Universitária Aileu nian, ita hahú liuhusi prosesu administrativu, liuliu aprovizionamentu, kuandu dezeñu ne'e entrega totál iha fevereiru.